Osman ne dersin? Çık bulaşma. Git bulaşacak. Hiçbir yere gitmem. Git Osman bulaşacak. Hala hiçbir yere gitmem. Git. Yapma. You are the one. I miss you so much. Now that you're gone. Don't be afraid. I'll be by your side, leading the way. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. Hatunlar, kısmet hatun. Broken angel, come and save me before I fall apart. Çık Osman. Git. Gitmem bala. Git Osman. Feeling your love, don't want it to end. Two worlds apart, lost in a dream. It's breaking my heart.